чудеса да и только. Кымын во олі Семуковын да век вӧлі тӧда, мый Семуковсянь Кӧжмудорӧдз 8 километра. А тані гижӧма 17 километра. А кор мунан Кӧжмудорсянь Семуковӧдз, сэні указателяс гижӧма 8 километров. Так збыльысьсӧ кымын километра Семукова Кӧжмудора коластас? 17 километра али 8 километра? Ме вот думайта, гашкӧ, кодкӧ тӧдӧ. Кодкӧ тӧдӧ, кымын километра збыльысьсӧ Семукова Кӧжмудора коластас, гижӧй комментарийын.